أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ena, lom, sampai guru. Faslun. Faslun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثالث في بيان مراتب الشبهة. Bermula pasal yang ketiga pada menyatakan segala martabat syubhat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-halalu bayyinun, wal haramu bayyinun, wa bainahuma umurun mutasyabihatun la ya'lamuha katsirun minan nas. Famanittaqa syubhati faqad istabra'a li'irdihi wa dinihi, wa man waqa'a fis syubhati waqa'a fil haram, karra'i yar'a haulal hima yushaku ay yaqa'a fih." Artinya, bermula yang halal itu nyata dan yang haram itu nyata. Dan antara keduanya itu ada beberapa perkara yang syubhat, yang tiada mengetahui akan dia itu oleh kebanyakan manusia daripada manusia, oleh kebanyakan daripada manusia. Maka barang siapa yang memeliharakan akan syubhat, maka sesungguhnya melepaskan ia bagi kemaluan dia, bagi rasa malunya dan bagi agamanya daripada jatuh kepada yang haram. Dan barang siapa yang jatuh ia di dalam syubhat itu, niscaya jatuh ia di dalam yang haram, seperti orang yang mengambil ia akan binatang pada hampir keliling hutan yang ditegahkan akan dia oleh raja, maka yaitu hampir bahwa jatuh di dalamnya, yaitu di dalamnya haram. Bermula misal yang halal semata-mata itu, yaitu seperti air hujan yang diambil kemudian daripada jatuh kepada miliknya atau jatuh ke bumi yang mubah dahulu daripada jatuh kepada milik orang yang lain, maka yaitu halal mutlak. Dan seperti buru-buruan yang diambil daripada hutan, atau ikan yang diambil daripada laut, atau barang sebagainya. Jadi, makanan-makanan yang halal, barang-barang yang haleue, nyoe agama ka lheueh geupeunyata bak geutanyoe. Toh nyang haleue, toh nyang hareuem. Jadi hana samar-samar lé nyan, kecuali tanyoe droe tapeugah-peugah, ata nyang hareuem ka tapeuhaleue, atau nyang haleue tapeuhareuem, nyan tanyoe. Meunyoe agama ka lheueh geupeunyata bak geutanyoe. Toh binatang nyang halal, toh binatang nyang haram. Toh makanan nyang halal, toh makanan nyang haram. Nyoe ka jeulaih. Cuman na di antara Kemungkinan halal, kemungkinan haram, nyan geukheun urusan nyang mutasyabihat, syubhat. Maka walaupun ata nyan syubhat, kemungkinan haleue, kemungkinan hareuem, geutanyoe geuanjurkan lé Rasulullah untuk tajauhkan diri geutanyoe daripada syubhat. Karena ureuëng pajoh ata syubhat lagée ureuëng nyang maén bak binéh mon. Maka brat rhot lam mon ketimbang deungon hana rhot. Leubeh le ureuëng rhot nyang mon, leubeh le ureuëng nyang maén bak binéh mon nyang rhot lam mon ketimbang deungon nyang hana rhot. Maka geutanyoe geuyue hindarkan diri daripada syubhat. Toh contoh nyang halal, nyang ka pasti lé nyang haleue lagée tanyoe theun ié ujeuen, nyang ka pasti haleue lé. Ié ujeuen nyan tajieb keudroe teuh. Tacok eungkôt i laôt, tacok binatang di glé, nyan ka pasti nyan barang nyan barang nyang halal. Tapi apabila na kaméng saboh, nyang kemungkinan kaméng geutanyoe, kemungkinan kaméng gob hana taturi lé, nyan geukheun urusan syubhat. Walaupun keubanyakan bagi geutanyoe ka takira ata geutanyoe laju, bahkan ata-ata gob takira ata geutanyoe. Dub ihtimal mantong, dub kemungkinan ata geutanyoe dan kemungkinan ata gob, nyan ka kira syubhat. Apalagi si ka 75 persen ata gob, 25 persen treuk ka ata geutanyoe. Mirah pati gob ipo rumoh geutanyoe. Hareuem sih. Hareuem. Kiban? Ada hana lé po teutap na po mantong, mah hana meuri. Hanjeuet. Padum boh mirah pati tanyoe nyang tapeulara? Tujoh boh, nyang keutujoh boh kan? Nyang nyan undang-undang harus nyan itamong lam undang-undang luqtah. Harus na keuteuntuan-keuteuntuan luqtah baru jeuet tamiliki, nyoe hana. Ha. Tatroh keudroe. Jadi ada troh keudroe pih lam rumoh geutanyoe, lam milék geutanyoe, nyang ata gob tab, ata gob cit, walaupun troh keudroe. Jadi bék tabayang karena troh keudroe jeuet keu ata geutanyoe, hanjeuet. Ha, lagée lampôh di binéh, lampôh bak u atau bak drien di binéh lampôh tanyoe, boh mandum ateueh lampôh tanyoe, ata gob cit. Ha, dalam agama nyan teutap ata gob, bék tapike ata geutanyoe, teutap hareuem huköm jih tapajoh. Maka keureuna seujarah masa Rasulullah nyan, na sahabat Rasulullah nyang toe that rumoh ngon cabeueng kurma awak Yahudi. Toe that cabeueng kurma ngon awak Yahudi, ngon rumoh Yahudi, ngon toe that rumoh gobnyan ngon cabeueng kurma nyang na lam lampôh Yahudi. Maka tieb-tieb seumayang suboh nyan hantom peureunah geuwirid. Langsong juga woe rumoh. Tanyong lé Rasulullah, "Pakon droen hantom wirid?" "Lôn harus lôn woe awai sigohlom jaga aneuëk lôn. Kareuna meunyoe awai jaga aneuëk lôn, takot jak piléh aneuëk kurma gob ikeue rumoh." Nyan dub geujaga lé sahabat awai supaya aneuëk geuh bék roh ipajoh ata nyang hareuem. Jadi makajih bagaih that geuwoe sabe, asai lheueh seumayang assalamualaikum geuplueng ju gak woe keudeh. Jak cok gak piléh ju aneuëk kurma gob geutieb lam deh pageue. Nah, sehingga susahlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyan, "Hei sahabat mandum, kiban cara cabeueng kurma gob nyan soe, ka keuh pakat ngon Yahudi nyan untuk gantoe." Jadi Saidina Abu Bakar na lampôh kurma geuh, na 10 bak meunyo hana salah, gantoe ngon sibak kurma ureuëng Yahudi nyan. Nah, ka paih that awak Yahudi. Ka keuh tukalah ngon kurma laén Abu Bakar. Dalam singkat cerita, awak Yahudi teutap icok daroe mantong sabe keu rumoh kurma. Tapi dengan berkat mukjizat daripada Nabi, karamah kemuliaan daripada Nabi, jadi bak kurma nyang na lam lampôh Yahudi, isé keudroe keunoe lam rumoh ureuëng, lam rumoh para sahabat. Nyang peureulée taneuk peugah, persoalan ata nyang hareuem nyan brat. Walau tajak kheun lé geutanyoe, peue teuma bak agai lam lampôh nyan. Ubena cabeueng boh mandum lam lampôh geutanyoe, teutap ata gob. Cuman lam undang-undang kitab na putra bék meuilaya that geutanyoe nyang ka itamong cabeueng gob lam lampôh tanyoe, na hak bagi geutanyoe untuk tatham. Artinya tayue koh. Meunyoe hana geutem koh, jeuet takoh keudroe teuh. Karena nyan wilayah tanyoe. Nah, oh, kecuali nyan pih ka damé-damé, hana peue nyang rhot baroe neucok ju keudroe sikhan, keubah keu lôn sikhan. Nyan ka jeuet. Tapi seandai jih ka sujud bak nyan lam lampôh geutanyoe, na hak lé geutanyoe untuk yue koh ilée. Nyang jeuet cok boh. Hak geutanyoe untuk yue koh. Oh, han tem koh, teukeudi hana gobnyan jeuet tajak koh. Dalam undang-undang agama jeuet tajak koh, nyang karena ka mengganggu tanyoe ureuëng pemilik. Tapi boh jih teutap ata gobnyan. Walau bak u gobnyan ka sujud keudeh lam rumoh tanyoe deh. Nah. Nyan nan saripati jih serat daripada lampôh tanyoe. Ata yue na kira, hana harga tu. Waalaikumsalam. Piôh. Jadi ata yue nyan hana kira. Ié lampôh tanyoe ka itarék, ya. Hana kira. Apa ata hana deuh. Jadi peue nyang peureulée, belaan ata nyang hareuem, ata nyang syubhat mantong geutanyoe beubrat geuyue hindari ata nyan. Leubeh-leubeh makanan nyang syubhat. Na péng tarumpok bak jalan, ragu teuh nyoe sang péng lôn rhot, sang péng ureuëng laén. Jak cok, jak jok keu masjid ju. Nyang hana ureuëng po bék tacok udeb. Karena nyan ka itamong lam syubhat. Biasa geutanyoe belaan kemungkinan tanyoe ata gob pih nyoe sang ata lôn sang. Na gadôh péng lôn 10 uroe ka likot sang nyoe ata lôn. Padahai 10 uroe ka likot. Nyan peukateun tanyoe nyan manusia sibeuna. Jeuet. Meunyoe ka hana lé kira-kira, hana lé ureuëng po, pih payah tanyong lé, hanjeuet langsong. Payah tanyong lé, dari inoe rhot sampai keudeh keudeh, berarti payah tanyong lé gampông nyoe lé, soe na rhot péng 50 ribée, ha? Ya. Ha, meunyoe ka hana mungken lé untuk taturi po, nyan jeuet tameuseudeukah keu teumpat-teumpat umum. Na kori-kori meulasah. Ha, tapi taniet pahala untuk ureuëng po nyang bék tapajoh nyoe. Meunurot kira-kira, arti kira-kira meunoe, meunyoe ureuëng nyang po meunoe jamé nyoe hana mungken. Hana mungken lé, hana payah uroe lé tadi. Meunyoe ureuëng nyang po nyoe sekitar gampông, ka geuh jeuet tatanyong padum boh teumpat nyang na meusapat-sapat ureuëng. Hah? Meunyoe ka tateupeue ata jamé, tapi jamé nyan hana tatuho lé. Ha. Ya. Ha, soe-soe nyang jak seupôt nyan ka jeuet tatanyong laju. Jadi, peue nyang peureulée tanyoe nyang keuh belaan ata nyang hareuem, ata syubhat geuyue hindari. Pakon? Karena ban tahindari ata syubhat, biarpun ata geutanyoe jeuet seudeukah. Nyang biasa di gampông iték, sapat-sapat, kaméng, sama-sama kan. Manok, na manok nyang ka lheueh tapeuleueh hana teuho lé. Ka itoh aneuk lom, hana turi lé, ma ka hana mo. Nyan juga itamong lam ata syubhat. Jadi ata Jadi nyang keuh, pokoknya nyang namanya ata syubhat nyan tayue hindari. Bék tacok ju. Bék cok lé ureuëng po. Teukeudi memang ata geutanyoe hana peue. Na pahala bagi geutanyoe taizinkan, tapi bék tanyoe pih brok akai. Gob hanjeuet cok, tanyoe pih hanjeuet tacok. Nah, jadi ata-ata lagée nyan talepaskan laju, na pahala. Nyang ka pasti haleue nyang ié ujeuen nyang tadeun. Meu ié ujeuen nyang ka rhot lam lampôh gob ilée keu tanyoe. Ha? Nyang geupeugah inoe, nyan pih ka syubhat lé. Kadang hana geuizin lé, ka geumiliki geuh nyan. Ya, ka milék gob. Ha. Mam inoe geubagi geutanyoe. Eungkôt. Teuh lôn teumbôi keudè ureuëng na geutanyoe. Di masjid na beuet ureuëng keudè. Peugah ureuëng ka patah leuheun, peugah. Jadi ureuëng kapata leuhon nyan kiban cara ya. Ureuëng geujak theun jeue laju. Ha. Jadi, meunyoe memang takira-kira ureuëng po hana geuleupaskan milék, arti mantong teuingat-ingat geukeungkot nyan, nyan hareuem teuhadap geutanyoe tajak cok, bék tasengaja geutanyoe. Ka tateupeue si muloh, pane na muloh lam krueng. Ha? Nyang le nyang maju, dia le, dia tahu. Ha? Ya. Ya, jeuet. Nyang peureulée lôn sampaikan, agama dum na geujaga. Asai ata gob beurangkaho iplueng, walaupun ureuëng po hana geutuho lé, teutap nyan ata gob. Cuman adat geutanyoe biasa, lhée uroe nyan ka geui'rad, ha? Hana peue kheun, hana geuingat lé keungkot nyan. Teukeudi tareumpoi geutanyoe pih han geujak lakée pulang. Nyan takira-kira lagée nyan ka jeuet tapajoh. Tapi bék uroe beukah leuheun uroe nyan yue tajak jeue geutanyoe. Tayue minah po-po lom. Ha. Ya. Ha. Ya. Hanjeuet na. Lam agama adak ka iplueng laôt pih teutap adak tagoyang. Lagée dicém tanyoe sileuh, adak ka ipo glé pih teutap adak tagoyang. Jadi hanjeuet. Cuman keu lagée haba meunoe, meunyoe kira-kira lé geutanyoe nyan hana lé ka geuleupaskan milék, hana geuingat lé, hana ingin untuk miliki lé, karena hana mungkin lé, nyan teukeudi tareumpoi nyoe saboh dua boh nyan ka bulée. Ka geui'rad kheun. Lagée silau putôh. Lagée silau putôh tacok atau silau siblah teupeu. Hana lé. Ya. Ya. Nyang keu ka geuizin lagée nyan ka jeuet. Godang. Tina, masa teukeudi na ureuëng nyang kriet dan peugah, nyan hana tacok. Ya. Ya. Dan miseue nyang haram mutlak itu seperti arak. Nyang hareuem, nyang hanjeuet taputoe arak, dan barang sebagainya seperti harta yang diambil dengan zalim. Tacok harta gob, korupsi, meunyoe ureuëng inong. Atau harta yang hasil daripada riba. Ha? Cok, putang péng keu ureuëng pajoh bungong. Putang péng sijuta, bayeue sijuta iteungoh. Na ureuëng nyang tugaih hari-hari lagée nyan, nyang putang péng. Nyan péng nyang geuhasilkan lé nyan riba. Hareuem ata nyan. Hanjeuet idin. Ata hareuem ata riba nyan hanjeuet idin. Jadi bék salah-salah. Buet hareuem, buet riba, buet nyang geulanggar lé agama hanjeuet idin. Hana surah idin. Lagée ureuëng meuzina nyan mandua idin. Ha? Tapi teutap lam agama nyan hanjeuet. Hanjeuet. Meunyoe ata hareuem adak keu meuseujid jôh hanjeuet cit. Tanyoe panitia meuseujid, jak jôk péng hareuem, ban ta-eu mantong na transaksi riba, jak jôk tanyoe nyang hanjeuet teurimong. Oh, jeuet nyan. Nyan bahkan leubeh gét Rasulullah neupeugah, "Inna khiyarakum," bahwa sungguh yang paling baik kamu, "ahsanukum qadaan." Ureuëng nyang paleng gét bak geutunaikan pembayaran, yaitu geutamah. Tanyoe nyang mutang nyoe beuna peurasaan. Watée tamutang péng bak ureuëng, dubna ka treb péng bak geutanyoe nyan beu, watée tabayeue nyan beuleubeh. Nyan nyang brat that geusunatkan. "Inna khiyarakum," bahwa sungguh yang paling baik kamu adalah yang paling gét bak melunasi utang. Nyang kana geutanyoe bèk la'an tatamah, péng teuh kana han tabayeue ata gob. Nyan memang tabiat, tabiat nyang leupah bahaya dalam udeb geutanyoe. Karena udeb geutanyoe sabe-sabe geuyue jaga tanyoe bèk le that utang. Bahkan watée taéh geuyue tuléh utang. Karena watée maté persoalan nyang paleng brat utang. Uroe nyoe utang lé ikeue teuh lam udeb teuh. Hai kredit. Kau utang nyan. Nyang keu tanyoe ilmé nyoe kon ilmé bak agama tacok. Ilmé bak ureuëng Yahudi. Arti jih peue teuma nyan kan pemikiran ureuëng kafir lagée nyan. Karena nyan nyang utamakan bahwa utang, maka jih terjadilah bank konvensional. Bayeue peutang sijuta, bayeue sijuta teungoh, nyan mandum adalah ketentuan-ketentuan daripada ureuëng-ureuëng kafir. Jadi, tanyoe uroe nyoe pikiran geutanyoe uroe nyoe ka dijajah lé pemikiran orang-orang kafir. Jadi, sehingga tanyoe nyoe hana göt udeb nyang hana utang. Ya. Hana icah pikiran. Hai pane, semaksimal mungkin lé tanyoe jaga utang nyan bék na. Ya. Jadi, pakon agama geuanjurkan tanyoe untuk udeb qanaah. Peue arti qanaah nyan? Meumada deungon peue nyang geutanyoe miliki. Meunyoe ureuëng nyang geuandalkan utang sabe, nyan hana tateupeue lé geuh nyan dum na, na péng, hana péng. Maka agama geuanjurkan singoh beuna sifeuet qanaah. Jadi, ubena tamiliki dum nan tapajoh. Ubena tamiliki dum nan tamuet. Ubena keumampuan geutanyoe peunghasilan hari-hari dum nan tapakée. Nyan kan nyan nyang geuajarkan lé agama. Meunyoe uroe nyoe kon, nyang peunteng pakée ju ilée, keu bayeue singoh tapike. Ya. Hah? Keu bayeue singoh tapike. Jadi, meu-udeb teuh nyoe apoh-apoh sabe. Watée ka apoh-apoh udeb, watée nyang seubeuna jih lé geutanyoe tapeurgunakan untuk ibadah, hana meurumpok lé, payah mita péng untuk bayeue utang singoh. Singoh lom payah mita péng lom untuk bayeue utang keu lusa. Nyang ka lagée nyan, meulagée nyan sabe-sabe. Tuwoelah keuwajiban-keuwajiban nyang menyangkut deungon ibadah. Nyoe mandum efek daripada lé geutanyoe nyang keu ideologi nyang lagée nyan. Nah. Efek daripada ideologi nyang lagée nyan. Makanya sedikit demi sedikit harus tarubah nyan. Nyan mandum menghancurkan kehidupan uroe akhirat nyoe. I donya susah, uroe akhirat pih susah. Apalagi uroe nyoe nyan kredit jih kon kendaraan droe. Barang-barang murah pih nyoe kredit ju ilée. Trok bak pingan saboh kredit ju ilée na buah. Pingan di rumoh takredit, rak takredit, ranjang kredit, ureuëng meukawen pih kredit. Macam kredit. Nyoe mandum-mandum untuk menghancurkan kehidupan nyoe. Maka susah na udeb nyoe. Maka watée ka susah nyoe dua macam. Ya keu rhot lam hareuem, ka keuh terbengkalai ibadah. Nyoe keuh sifeuet nyang neuajarkan Rasulullah, qanaah nyoe. Mita péng silakan mita, bahkan geuanjurkan lé Rasulullah dan para sahabat untuk mita péng meuleu-leu, mangat seulamat tanyoe. Bék geutanyoe peue takheun, meuleumeh-leumeh ngon ureuëng laén. Mita péng meuleu-leu. Tapi watée ka lheueh tamita nyan, dum na kadar nyang meureumpok, dum nan beuna sifeuet qanaah. Jadi, bék lé na ideologi tanyoe lagée nyan udeb. Sabab taeu adak taék that u ateueh pih, tanyoe susah cit. Ureuëng nyang ka u ateueh pih susah cit sabab nyoe donya nyoe, la'ibun wa lahmun, lahbun wa la'ibun, wa mal hayatud dunya illa lahwun wa la'ibun wa lahwun. Jadi permainan mandum dunia. Jadi inoe keuh tanyoe dalam tajalani udeb nyoe soe nyang siap. Soe nyang siap untuk berkorban. Jadi bék rhot nyang haleue, bék rhot lam syubhat, bék rhot nyang hareuem dan bék rhot keu dalam syubhat. Lanjut, ya. Kiban? Kiban maksud jih? Lheueh peue, contoh? Na masalah blah. Masalah antara blang geutanyoe ngon ureueng laén. Masalah jih kiban maksud jih masalah? Nyan hana masalah aku. Nyan hana masalah. Kita masalah. Nyang masalah meunoe. Tanyoe na saboh blang. Ya. Tanyoe na saboh blang. Memang ka geuhibah lé ureueng syik keu geutanyoe jameun. Cuman lé adék-adék geutanyoe aduen tanyoe hana geudeungoe. Hana geuakui. Nyan kon masalah. Ha, nyan jeuet tameusuloh kiban damé-damé amat. Ma meunyoe ka hana neubi, meunyoe tanyoe ék ka keuh neutamong lam saka yue neuweuek, meunyoe ék tasaba tanyoe. Meunyoe han ék ka keuh mita cara laén, nyang penting beuna perdamaian nyan jeuet. Lé ureueng jéh pih hak geutuntut karena hana geuteupeue, lé tanyoe pih hak untuk tapeutheun. Karena nyan memang ka geupeumilék lé geutanyoe keu ureueng syik. Ureueng jéh hak jih tuntut sabab ka meuninggai ayah nyan jeuet pusaka. Ha. Jadi meunyoe ka lagèe nyan, nyan baru surah perdamaian, ha. Kiban cara bèk dawa-dawa keuluwarga, bèk desya. Ha, peue keuh neutabagi deungon sapo ju. Ha. Nyang bèk sih ka pasti ata gob. Kiban cara nyang bagi deungon sapo nanti. Ya. Dan misal nyang haram mutlak itu kali. Maka asal yang pertama itu, yaitu yang jatuh syek di dalam sebab yang mengharamkan dan yang menghalalkan akan dia, yaitu tiada sunyi daripada keduanya itu. Ada kalanya bersamaan dua sebab itu, dan ada kalanya ghalib salah suatu daripada keduanya itu. Yakni ada kalanya ghalib sebab yang mengharamkan daripada sebab yang menghalalkan atau akasnya. Maka jika bersamaan dua sebab itu, maka adalah hukumnya itu mengikut akan asal yang dahulu itu. Yakni, jika ada dahulunya itu maklum haramnya, maka yaitu dihukumkan akan haramnya. Dan jika ada dahulunya itu maklum halalnya, maka yaitu dihukumkan akan halalnya. Dan jika ghalib salah satu daripada dua sebab itu, maka yaitu dihukumkan bagi yang ghalib sebab itu, yakni jika ghalib sebab yang mengharamkan daripada sebab yang menghalalkan itu, maka dihukumkan akan dia haram. Dan jika ghalib sebab yang menghalalkan itu daripada sebab yang mengharamkan, maka yaitu dihukumkan akan dia halal. Maka nyata daripada perkataan bahwasanya asal yang pertama ini terbagi atas empat bahagian. Bermula bahagian yang pertama itu, yaitu bersamaan dua sebab itu, tetapi adalah asal dahulunya itu maklum akan haramnya. Kemudian maka syak akan sebab yang menghalalkan akan dia itu. Misalnya, itu seperti menikam atau melontar seseorang dengan panah akan binatang buruan, maka melukai ia akan dia, maka jatuh binatang itu ke dalam air, maka didapat akan dia telah mati di dalam air itu. Padahal syak akan matinya itu, adakah ia mati dengan sebab terkeunong panah, terselam, ai nom di dalam air, adakala karam di dalam air, Atau adakah ia mati dengan sebab luka itu? Hingga pada misal ini haram binatang itu. Jadi, terjadi syubhat nyoe adakala gara-gara na dua boh sebab nyang sama. Contoh syubhat, contoh syubhat. Tanyoe tajak mita rusa u glé atau tajak mita binatang buruan. Tatôb teuk ngon panah, hana sit ngon beudé. Tapeuluka dengan sesuatu yang bisa melukai. Ya, meunyoe tatembak, meunyoe meurumpok maté hana jeuet pajoh. Tapi meunyoe ngon panah atau ngon benda-benda yang tajam yang laén yang melukai, teukeudi keunong kon jeuet pajoh walaupun maté. Inoe nyang masalah jih lheueh tatembak ngon panah iplueng. Meurumpok watée maté ka lam ié. Nyoe na dua boh seubab. Meunyoe seumaté jih gara-gara nom lam ié, nyan hana jeuet pajoh. Meunyoe maté jih gara-gara seubab geutanyoe peuluka meunoe, nyan jeuet pajoh. Jadi bak binatang tanyoe nyang maté lam ié, taeu luka pih na, maté lam ié pih nyoe. Nyan watée ka lagée nyan syubhat. Karena kemungkinan luka, kemudian maté lam ié. Nyan hana jeuet pajoh lé, ka jeuet bangké. Hana jeuet. Hana jeuet, tajak cok, tajak mé keudè ju. Nyan ka kira syubhat, geuyue hindari ata nyan. Hana jeuet pajoh ata nyan, hareuem huköm jih. Ya. Binatang buruan sama. Geuyue kalon ilée. Meunyoe memang lheueh tasie nyan ka troh hareukat masboh, bahasa geutanyoe ka muléh hana peue. Meunyoe mantong tinggai, nyan berarti maté gara-gara karam ngon ié, nyan hana jeuet lé. Maka jih ureuëng awai ka geupeugah kan, bék toe-toe ngon ié. Bék toe-toe ngon ié. Ha. Kalon lé, maté jih peue gara-gara tasie, peue kemungkinan gara-gara ka karam jih. Meunyoe kemungkinan mandua, hana jeuet pajoh. Nyang ka jeuet. Ya. Ya. Ha, habéh meusi, ya. Han geupaih keunan. Oh, anjeue, ha. Geujak sengaja. Anjeue. Ka meunyoe lam ié hana payah bagaih muléh, bagaih maté ju. Hai kata kanom mi. Pi meunyoe geurah hana peue. Nyan ureuëng sie manok keudè kadang-kadang bahaya. Karena hai geusaba geuceureulob ju ulée lam krueng. Ha? Atau ka geujak plé ié ju. Ya. Nyan bisa jadi hana jeuet pajoh. Kiban? Ya. Nyan payah kalon, berarti meunyoe maté gara-gara meuginton-ginton, nyan hana jeuet pajoh. Maksud kan? Wah, maté jih. Meunyoe maté kemungkinan ngon gara-gara meuginton, dua boh macam maté jih. Ha. Nyang keu kemungkinan tayue meunyoe kamu lé hana puléh. Cara jih galak meunoe, meunyoe tayue meunyoe kamu lé memang, nyoe hana puléh, sabab adak hana taginton pih maté. Tanyoe memang le that nyang peureulèe tapeurbaiki. Le that nyang peureulèe tapeurbaiki. Nyan tanpa sadar ureueng nyan ka geupeubloe bangke. Dan tanpa sadar geutanyoe ka tapajoh bangke. Meubeuo tu taduek lam meuseujid. Ha? Padahai hana tateupeue hari-hari tanyoe peunoh tapajoh bangke. Ka payah tapeugah nyan deh. Ha. Ha? Desya ada. Ya. Meunyoe gohlom muléh, meunyoe tasie lom, nyan meunyoe maté gara-gara nyan hanjeuet pajoh. Meunyoe ka muléh ka jeuet. Nah. Beumuléh gara-gara sie. Nyang ka muléh jeuet. Biasa ka muléh. Nyan meunyoe iyup mantong kira-kira padum minét i 50 boh nyan iyup gohlom maté nyan, maté gara-gara meuginton hanjeuet. Peugah, tapeugah tadi. Saboh-saboh kah? Nyang keu payah tapeugah, hai, meutanyoe payah tatueng. Jadi payah tapeurunoe ureueng nyan tadi, nah. Ini nyoe meunyoe ureueng muphom ka geuteupeue ju geupeugah ata raya nyan raga, watèe lheueh geusie geutiek keunan kan, watèe lheueh geusie geutiek. Nyan tanda ureueng muphom. Muphom bèk jeuet keu bangke. Bahkan ladôm geurah aju. Ma peugah maté peugah. Hana maté-maté kan, geucok geurah aju maté. Bak tamita péng bacut ka tiep uroe tapeubloe bangke keu ureueng, ha. Karena asal bangkai binatang itu haram, melainkan apabila matinya itu dengan jalan syar'i. Asal-asal bangke mandum hareuem, kecuali jeuet keu bangke lheueh tasie. Maté jih. Asai manok maté hareuem, kecuali maté jih ngon gara-gara tasie. Meunyoe maté ngon meuginton meunoe, hanjeuet pajoh. Ha? Maka pada misal ini syok akan jalan yang menghalalkan itu, maka jangan ditinggalkan yang yakin itu. Sebab yang syok itu seperti seorang berhadas, maka syok akan tahurnya itu, maka dihukumkan akan hadasnya itu. Karena yang asal dahulu itu hadas dan seperti kain yang kena najis, maka syok akan sebab yang menyucikan akan dia, maka dihukumkan akan najis itu. Karena yang asal dahulu itu kena najis. Ha. Na pakaian teuka keunong najis, ragu teuh peue ka lheueh geurah lé ureueng inong peue gohlom, nyan hanjeuet pakai. Ha? Ha, karena ka phon yakin teuh keupada meunajis. Kecuali tayakin ka suci pakaian di keudè, meusti ban lheueh tabloe, nyan hana wajéb rah. Hana gèt pih keudè kira bid'ah nyan. Pakaian di keudè tabloe karena pakaian barô kadang ada geudi, nyan peugöt pat kadang, gidô-gidô kadang, na bui-bui sampai hanjeuet nyan. Cok pakai ju lé. Kecuali treuk tanyoe, hai dasok pakaian ban lheueh tabloe pih hana tarah. Tapi teuarah karena tujuan untuk ia teutakot beunajis nyan salah. Nyan wéh-wéh kheun. Hana payah. Ni na tabloe pakaian keudè jeuet pakai nyoe. Lagèe ureueng han geurak, han geutem seumayang ie aqua, kadang-kadang najih treuk. Watèe geujép najih, watèe geutem seumayang ka najih. Ha. Hana taeu. Hana taeu. Walau na imam, kecuali na taeu. Ada taeu bak po brek pih hana teuntèe cit. Nyang bajèe nyang taeu, kadang nyan na taproduksi kali keudua, produksi tanyoe nyoe na keunong najih peue hana. Kadang na peugah, "Hana peue tapakai bajèe, kalau kujak kali lôn jak bak po brek idéh." Ureueng na meuirah, meugleh tairah, ék tairah, ié inan, inan itu. Nyan nyang goyang ureueng. Nyoe taproduksi bajèe nyoe, na neueu irah neuh, hana, hana jeuet pakai. Nyang meunan agama hana geubi teukeudi. Meunyoe geuti. Ha? Ya. Ada darah jeuet. Kan darah untuk kebersihan terserah. Kadang na abée-abée kan. Tapi meunyoe secara agama nyan hana kira na najis. Hana geubi teukeudi keu abang meunoe nyoe pingan tapeugah lé Cina nyoe meupeusuci tan droe. Teuh? Lanjut, hana peue cit. Pit neukalon lé pingan awaknyan peue iboh. Ha? Kadang keu nyang pingan tanyoe boh nyan na pajoh. Mana na peue? Hana. Hana peue. Keucuali tanyoe bak lheueh taeu mantong geupajoh arak. Hana taeu. Kalian taeu ju lom geujak u keudè ju na taeu, hana geuarah babah geulong. Nyan barô geupeuduek ateueh glah, nyan barô meunajih. Rhah mantong. Rhah mantong ka lheueh, asai ka lheueh tarhah ka gleh. Ni na masalah. Hana bèk boh glah. Nyang keuh, teukeudi memang na pajoh sibui na taeu. Meuhana. Karena ureueng ka hana mandum pajoh daging nyan sigoe. Dan seperti seseorang yang sembahyang maka syak ia adakah tiga rakaat atau empat rakaat, maka dihukumkan akan tiga, asal. Karena yang asal yakin dahulunya itu tiga rakaat, maka syak akan yang keempat itu, maka tiada ditinggalkan akan yang yakin itu sebab datang syak. Dan bahagian yang kedua, yaitu bersamaan dua sebab itu, tetapi adalah asal yang dahulunya itu maklum akan halalnya, dan syak sebab yang mengharamkan akan dia itu, maka yaitu dihukumkan akan dia halal, seperti bahwa berkata salah suatu daripada dua orang laki-laki itu, "Jikalau ada burung yang terbang itu burung gagak, maka istriku tertalak." Dan berkata lagi yang lain itu, "Jikalau ada burung yang terbang itu bukan burung gagak, niscaya istriku tertalak." Padahal burung itu lenyap, tiada diketahui akan ketentuannya itu. Maka pada misal ini kekal akan halal kedua-dua istrinya, dua laki-laki itu, dan tiada dihukumkan akan haram keduanya, karena pada asalnya itu halal dan syak pada yang mengharamkan. Na syubhat atau na pembahagian asal jih geukalon haleue, asal haleue. Lagèe dua droe ureueng. Dua droe ureueng na peurumoh mandua, Geutaklek teutaleuek. Na ipo saboh cicém ngon dalam deungon geuduek mandua. Geukheun, meunyoe nyan cicém nyan cicém gagak, nyang po nyan peurumoh lôn teutaleuek. Kheun sidroe treuk, meunyoe kon burung gagak, peurumoh lôn teutaleuek. Nyang laén salah saboh ka beutôi ka. Tapi ada salah saboh ka beutôi, meunyoe cicém nyan hana geuteupeue, peue cicém nyang ipo. Meunyoe nyoe burung gagak, ka beutôi teutaleuek ureuëng nyoe, meunyoe kon teutaleuek ureuëng jéh, ka meunan. Tapi nyoe hana geuteupeue laju mandua. Peue burung gagak, peue kon burung gagak. Nyan, sanksi mandua. Watée ka sanksi mandua, nyan hana jatoh taleuek meusidroe pih. Mandua mantong lagée biasa, sabab asal-asal haleue. Asal nyan peurumoh nyan haleue. Inoe geutaleuek kan untuk peuhareuem kan, tapi watée saát geutaleuek nyan hana jeulaih, peue keuh burung gagak, ipo nyan peue kon burung gagak. Jadi meunyoe asal jih haleue dudoe datang ragu nyan jeuet. Dan bagian yang ketiga, bahwa adalah asalnya itu haram, tetapi datang yang menyebutkan akan halalnya itu dengan zan yang ghalib kepada halal itu, seperti bahwa melontar seseorang dengan panah akan binatang, maka lenyap daripadanya, kemudian maka didapat akan dia, padahal ia telah mati. Padahal tiada bekas atasnya melainkan luka itu jua. Tetapi syok barangkali mati ia dengan sebab terjatuh atau sebab yang lain daripada itu. Tetapi tiada nyata sebab itu, maka yaitu bersalah-salahan perkataan Imam Syafi'i rahimahullahu taala pada bahagian yang ketiga ini. Dan yang dipilih oleh sahabat Imam Syafi'i bahwasanya halal, maka jika nyata sebab itu, niscaya diperhubungkan dengan bangkai dengan masalah yang pertama dahulu itu, yakni niscaya dihukumkan akan haramnya. Jadi, dalam persoalan nyang keulhèe, asal jih hareuem. Dudoe timbul ragu. Lagèe contoh binatang buruan lheueh tapeuluka. Dudoe watèe taeu ka rubah inan bak binéh bak kayèe. Hana tanda-tanda nyang laén nyang jeuet keu seubab maté binatang nyan seulaén peuluka geutanyoe. Ya. Tapi kemungkinan na, kadang kemungkinan ipok bak kayèe. Tapi tanda hana. Keucuali ka lheueh tatembak taeu sabe-sabe hana keunong sapeue, nyan barô nyan ka jeulaih haleue. Meunyoe nyoe mantong ihtimal. Peue maté gara-gara peuluka geutanyoe, peue maté gara-gara rhot di kadang tiga that plueng, mupok bak kayèe dan sebagainya. Nyan meunyoe lagèe nyan pih berbeda pendapat Imam Syafi'i. Pendapat nyang kuat teutap haram cit. Pakon? Karena asal jih hareuem, asal jih binatang buruan nyan watèe ka maté han jeuet pajoh ilèe. Barô jeuet tapajoh ka pasti maté jih ngon peuluka geutanyoe. Nyoe ka pasti ngon peuluka geutanyoe, tapi ihtimal cit deungon gara-gara keunong peue laén, walau hana tanda. Brat geuyue jaga nyan ata-ata nyang syubhat. Dan bahagian yang keempat, bahwa adalah halalnya itu maklum, tetapi ghalib pada zan itu akan haramnya dengan sebab yang mengharamkan akan dia pada syarak. Dan misalnya bahwa ijtihad seseorang akan salah suatu daripada dua bejana, maka nyata satu daripada dua bejana itu akan najis sebab berpegang atas alamat yang menyebutkan najisnya. Pada ghalib zan, maka yang demikian itu haram meminum akan dia dan tertegah mengambil air sembahyang dengan dia. Jadi na dua boh beujana, tayakini bahwa salah saboh ka keunong najis. Cuma hana taturi, taijtihad treuk. Sang bak taeu nyoe nyang ka lheueh keunong najis, taeu ka cuko bacut. Ha? Nyan ata nyang ka tazan tanyoe keunong najis, han jeuet lé pakai. Walau ihtimal keudeh hana, tapi ka tazan keunong najis. Walaupun ihtimal keu hana. Baik, hakikat hana teupeue pun hana kan. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Wa kullu ma hakamna fi hadhil aqsamil arba'ah bihallihi fahuwa halalun fi darajatil ula, wal ihtiyatu tarkuhu, fal muqaddam alaih la yakunu min zamratil muttaqin was salihin, bal min zamratil udulid daini, la yaqdi fi fatwa syar'i bi fisqihim wa isyanihim wa istihqaqihim uqubah illa ma alhaqna bi rutbatil waswas, fa innal ihtiraza anhu laisa minal war'i aslan." Dan tiap-tiap barang yang kami hukumkan akan dia di dalam empat bahagian yang tersebut itu dengan halalnya, maka yaitu halal pada derajat yang pertama. Dan ihtiyat bagi orang yang wara itu meninggalkan akan dia. Maka orang yang mendatangi akan dia, yakni orang yang mengerjakan akan dia itu, yaitu bukan daripada perhimpunan orang-orang muttaqin dan orang-orang yang salihin. Tetapi adalah ia daripada perhimpunan orang-orang yang adil, yang tiada dihukumkan di dalam fatwa fuqaha dengan fasik mereka itu, dan tiada dihukumkan dengan asi mereka itu, dan tiada mustahak mereka itu akan siksa, melainkan yang kami perhubungkan akan dia dengan martabat wiswas yang terdahulu itu, maka memeliharakan daripadanya itu bukan daripada orang-orang yang wara sekali-kali. Peuet macam nyang ka geufatwa huköm jeuet bunoe, jeuet pajoh kan? Binatang nyan kira haleue. Peuet macam nyang ka geufatwa haleue bunoe, tapi meunyoe ureuëng nyang wara nyoe meunyoe untuk martabat nyang tinggi, nyan geutinggalkan. Walaupun secara agama ilée jeuet pajoh. Tasyubhat. Ya, kejadian cerita malam nyan, kaméng ka ipajoh tagoe, hana geudong lé ju. Nyan ka martabat tinggi, ya. Nah. Jadi hana ubu. Ya. Teugeudi tapajoh pih, jeuet cit. Hana itamong geutanyoe ureuëng nyang keunong siksa, hana. Karena pakon? Ata nyan memang milék geutanyoe. Man ata gob nyang ka merugikan, tabayeue mantong. Dubna nyang ka merugikan ureuëng laén. Nyan pih payah bayeue meunyoe dalam adat geutanyoe berbeda. Karena meunyoe adat jih malam kurong kaméng, uroe peuleueh kaméng, nyan nyang berhak untuk jaga tanaman droe geurumpok. Jadi sehingga huköm agama meunyoe ikab, meunyoe ipajoh tanaman gob bak watée uroe, nyang watée uroe nyan jeuet peuleueh kaméng, maka hana wajéb bayeue lé rumpok kaméng. Tapi meunyoe ipajoh bak watée malam, karena malam geuyue puwoe kaméng geuyue peutamong lam geurupoh, lam kandang, maka nyan nyang payah bayeue. Jadi nyang payah bayeue nyang kesalahan daripada pemilik kaméng. Nyoe hana salah. Na masa nyang asai ka hana ka lheueh keumukoh, leumo peuleueh. Ya, pajoh tanaman gob lé leumo nyan. Nyan hana salah ureuëng po leumo. Tapi salah ureuëng pula tanaman hana geupeugét pageue. Nyang meunan undang-undang. Ha? Gohlom habéh keumukoh ka geupeuleueh, nyan salah ureuëng po leumo, sabab blang hana istilah pageue. Ha? Jadi, ya. Secara agama ilée. Keu hana geutem hom. Ha? Secara agama ilée meunan tanyoe ureuëng po leumo desya teuh. Meunyoe meundeh hana desya ureuëng po leumo. Sabab hana geuyue jaga troh keunan. Meunyoe nyang ka na watée-watée nyang ka jeuet peuleueh, geupeuleueh, nyan berarti urusan ureuëng jaga tanaman. Cuman biarpun lagée nyan lam huköm, tanyoe teutap tajaga kan, bék mengganggu ureuëng laén ngon mita rezeki geutanyoe. Dan asal yang kedua bagi syubhat itu yaitu syok. Yang jadi daripada bercampur halal itu dengan yang haram, padahal tiada diketahui akan perbedaannya itu, maka yaitu terbagi atas tiga bahagian. Pertama, bercampur yang halal dengan yang haram yang dapat dihinggakan dengan bilangan, padahal tiada dapat dibedakan akan keduanya itu, yaitu seperti bercampur satu bangkai binatang dengan satu binatang yang disembelih, atau satu bangkai binatang dengan 10 binatang yang disembelih, atau bercampur satu saudara perempuan yang seridha dengan 10 perempuan yang lain, atau seorang laki-laki berkawin dengan salah satu daripada perempuan yang kedua bersaudara, maka hal tiada diketahui akan ketentuan salah satu daripada keduanya itu, atau bercampur air yang najis dengan air yang suci, atau barang sebagainya, maka segala surah ini wajib menjauhi akan dia itu, karena tiada jalan ijtihad di dalam yang demikian. Ka meujampu ata geutanyoe ngon ata gob. Mirah pati geutanyoe ka meujampu ngon mirah pati gob. Nyan hanjeuet cok sie. Karena meunyoe tasie nyan kemungkinan ata geutanyoe, kemungkinan ata gob nyang sama-sama. Nah, peue cit, ya, lakée idin bak po ilée nyoe, ata droe hana meurilée, ata lôn hana meurilée. Hanjeuet pajoh lé, nyoe meunan lé, peuleueh lé. Nyang beda, nyang beda sie. Ya. Pokok jih nyang meucampu lagée nyan, nyang hana taturi ata geutanyoe ngon ata gob nyan, huköm jih hareuem. Meunyoe nyang sadum nyan han jeuet, meunyoe nyang le bilangan. Tapi meunyoe ata nyang ka le that jeuet. Lagée meusapat gandom geutanyoe ngon gandom gob. Hah? Nyan jeuet tapisah ata geutanyoe mantong, tatinggai ata gob kadar jih nyan karena ka le. Bilangan jih han tahingga. Atau lagée nyoe meucontoh na 10 droe ureuëng inong. Sidroe na syedara geutanyoe nyang seurida, hana turi lé. Nyan mandum hanjeuet meukawen. Mandum hanjeuet meukawen. Gara-gara na salah sidroe syedara geutanyoe nyang seurida. Nyang wajéb menjauh akan dia itu karena tiada jalan ijtihad. Payah pajoh. Dan bahagian yang kedua bercampur haram yang dapat dihinggakan dengan bilangan yang halal yang tiada dapat dihinggakan dengan bilangan, yaitu seperti bercampur 10 saudara perempuan ridha dengan seorang perempuan di dalam negeri yang besar, maka yaitu tiada haram berkawin dengan perempuan yang di dalam negeri itu. Dan barang siapa yang mengetahui akan harta yang di dalam dunia ini bercampur dengan harta yang haram, niscaya tiada tertegah memakan akan dia dan tiada tertegah berjual dan membeli akan dia. Demikian lagi hukum negeri yang bercampur harta yang haram yang tak terhingga dengan harta yang halal yang tiada terhingga, karena yang demikian itu ghalib bercampur dan sangat hajat kepadanya. Meunyoe mandua hana hingga, that le, ngon uroe nyoe, nyang haleue paih le hai dah itu. Nyang hareuem na cit. Jadi leubeh le nyang hareuem, leubeh le nyang haleue. Hai putaran péng keudéh. Kon na nyang haleue, na nyang hareuem. Ya kan? Tajak beulanja lé teuh jeuet. Karena pakon nyang haleue nyan le that hana teuhingga. Meunyoe meunoe teuhingga, meunyoe meunoe ék tabileueng, 10 ngon satu. Meunyoe nyoe nyang haleue cukôp, cukôp jai. Jih nyang haleue saboh lagèe meunoe, nyang hareuem sikureueng droe. Nyoe ata nyang haleue cukôp jai, nyang hareuem na cit. Nyang gara-gara nyan jeuet lé geutanyoe berjual beli. Lagèe masa Rasulullah geupeugah, kan, tetap melakukan transaksi jual beli walaupun bak watèe nyan kana péng-péng nyang imat lé sebahagian ureueng péng hareuem. Jadi hana geuyue sangka brôk bak geutanyoe, ha? Sabab meunyoe ata nyan pih hanjeuet, ka hanjeuet tameubloe lé. Nyoe hanjeuet tameubloe lé, sabab pakon? Bak péng keudéh nyan na nyang hareuem teuh. Lhèe boh hanjeuet. Oh ya, hanjeuet. Hanjeuet. Meuseu na ureueng geumè péng hareuem, nyang pat péng hareuem keudroe nyoe, neubi ibu saboh bungkôh. Geubi ibu saboh bungkôh, nyan geutanyoe nyang pajoh ka haleue. Hah? Gobnyan péng nyan hanjeuet geucok. Karena ka geuteupeue ngon péng hareuem peue geupeubloe. Ya. "Wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj," dan tidak geujadi ianya Allah di atas kamu pada agama daripada kesempitan. Artinya, tiada menjadikan Allah Ta'ala atas kamu di dalam agama ini daripada memicikkan akan kamu dan daripada menyusahkan akan kamu. Jadi, geutanyoe nyang udeb nyoe, Allah dalam agama tanyoe hana geupeugét hal nyang sempit. Jadi, sehingga meunyoe le ata nyang haleue nyan, teutap mantong jeuet lé geutanyoe talakukan transaksi jual beli. Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولمن حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.